Premie komanter mo pou fer, se lor sitiasion politik. Enn sitiasion politik extreman malsenn. E se zour-si, bann rimer le pli fol e le pli malsenn lor deal papa piti e lor remaniman ministeryel. E sa, se a enn moman kot Sir Anerood Jugnauth inn disparet. Depi sipa 15 zour, 3 semenn, inn disparet konpletman. Inexistan. E inn bizin anil so partisipasion a some de Linion Afrikenn alafin di mwa. Be enn sitiasion parey, li pa kapav dire. Li extreman malsenn e li pa kapav dire. Antouka, an se ki konsern nou, lor sa deal papa piti, san pas par eleksion zeneral, nou plis kont ki zame. Nou plis kont ki zame, e li fasil konstate dan kat kwin pei ki lapopilasion osi kont sa deal papa piti san pas par eleksion la. E kanta nou, nou met Pravind Jugnauth, nou met MSM o defi d'organiz enn referendum lor sa deal papa piti la. Nou met zot o defi organiz enn referendum lor la, sinon bizin pas par eleksion zeneral. Antouleka, nou, nou pou amenn enn kanpagn intans, plis ki zame, kont seki ti pou enn veritab viol de la demokrasi. E si bizin al ziska demision an blok di parlman, nou pou pare pou examinn sa osi. Touzour lor lasitiasion politik, mo pran not de lindesans avek lekel MSM finn sey e pe kontigne sey aste depite di PMSD. Pravind Jugnauth kapav demanti, personn pa krwar so demanti. Nou tou kone MSM ki'nn devenir zordi. E dayer la, zot renom Mantoura ankor la, lor ICTA. MSM inn vinn enn pouritir inomab. Mo denonse, nou denons le pli vigourezman ki nou kapav sa bann tantativ de MSM d'aste ankor plis de transfiz. E li kler ki le but se esey ariv a enn mazorite de trwa kar. Pa zwe ar dife. Lapopilasion degoute par sa loperasion transfiz ki MSM inn amene dan de ka e pe sey amene ankor. Xavier Duval inn al ziska donn bann non. Li nom bann dimoun ki, dapre so ransegnman, dan sa biznes transfiz la. Parey kouma dan ka Pravind Jugnauth, ena sertenn de sa bann demanti la pa vo nanye. E mo tenir a dir enn mo lor Lesipi Oulach, a latet de la NIU. Nou'nn pran not sertenn kiksoz ki'nn arive depi dernie eleksion. Me la, Duval, Xavier Duval, inn nom li kom enn parmi bann dimoun ki dan sa biznes transfiz la. Li gagn drwa demanti. Me li enn lapolis, li enn ACP. Kan li demanti, demanti kom enn lapolis bizin demanti, e non pa kom enn politisien. Li permet li demanti, mo trouv enn news devan mwa la, inn raport li mot a mo, e mo'nn ekoute. Li permet li demanti, e li pa dir, se pa exak, mo pa'nn pran par. Li pa dir sa, li. Li permet li, ACP de lapolis, fami avek nou kone kisannla. Li permet li dir, Xavier Duval est tombé sur la tête. Me selman se MSM sa. Tou pe gagn, tou pe foul kan. Ou pran enn, anfin, mo pa servi lemo ki bizin servi dan sa ka la, Pravind Jugnauth. Ki kalite dimoun sa? Hein? Linogirasion lasal de fet de Plaza avek larzan piblik. Li mem pena le stil, li mem pa le standing pou pa fer diskour politik. De bas etaz, hein? Li vinn denons Xavier Duval, li vinn kritike dan enn fonksion ofisiel kot pe, me ki kalite dimoun sa? E sa pe rod vinn premie minis sa pei la? Li pena okenn standing, li pena, se vreman enn ti lespri. E vremem, mo dir, kan mo lir ki sa kou la Maunthrooa pe nome. Me ki sa MSM la inn deveni azordi? Maunthrooa, Boiga, Dayal, transfiz samem. Deziem remark lor Rodrig. Nomination Day zordi, eleksion dan kelke semenn. Mo tenir a dir bonn sans a Rodrig pou sa eleksion inportan, tre inportan pou zot. Bonn sans, e mo kone ki mo kapav kont lor zot pou donn lexanp enn fwa de plis. Se dernie tan, dan plizier lokazion, Rodrig inn donn lexanp a Lil Moris. Donk, mo tenir a swet zot bonn sans e dir ki nou kone ki, enn fwa de plis, zot pou donn lexanp. Mo vinn lor Tromelin. Mo revinn lor Tromelin plito, avek bann devlopman ki ena. Le 30 oktob 2014, avek rezon, le Premie Minis dalor ti dir a François Hollande a Paris, avek rezon, ki 4 an apre lakor lor lakozestion, ki Lafrans ti touzour pa ratifie, donk Navin Ramgoolam, avek rezon, ti dir a François Hollande ki Lil Moris nepli interese avek kozestion. Anerood Jugnauth inn gagn tor 5 an. La, apre dernie eleksion zeneral, 5 an apre signatir lakor la, Anerood Jugnauth inn gagn tor vinn redimann a Lafrans de ratifie lakor de kozestion. 5 an. Alor ki sa lakor la ti signe inisialman pou 5 an. La plis ki 5 an apre, Anerood Jugnauth inn gagn tor. E seki ti pou arive, samem inn arive, seki mo ti prevwar, samem inn arive. An katastrof, lavey ki pou ena enn deba e enn vot dan Lasanble Nasional Fransez, le 18 zanvie, ti pou ena deba, vot, an katastrof lavey, gouvernman franse retir lamosion de ratifikasion. Ti prevwar sa kalite kafouyaz la. Me aret fane. Seki nou demande, se ki Moris retir ofisielman so lakor a konsesion. Fer li ofisielman. E piske Lafrans, limem, li dir nou ant pei ami, Lafrans limem, li dir li oule konsolid sa lamitie ant Moris, ansienn Ile de France, e Lafrans. E piske zot dir ki lekes Moris feb, lekes legal de Moris feb, zot kes for. Me piske zot dir tousala, ant ami, aksepte enn larbitraz de Lakour Internasional de Zistis. Donk, seki nou demande la a gouvernman Moris, aret fane, fer nou gagn onte. Aret fane, fer kone ofisielman ki nou retir nou lakor a lakonsesion e prepar ant ami enn bonn propozision a Lafrans pou ki nou al an arbitraz devan Lakour Internasional de Zistis lor lakestion de Tromelin. E mo revinn lor ladiferans ant leka Tromelin e leka Chagos. Dan leka Tromelin, seki nou pe demande ant ami, e piske Lafrans dir so kes for, pena okenn rezon ki zot pa tom dakor ki nou al an arbitraz devan Lakour Internasional de Zistis. E lerla li binding, kan de pei tom dakor pou al an arbitraz devan Lakour Internasional de Zistis, lerla li binding. Malerezman, li pa leka dan Chagos e Lagrann Bretagn. Dan ka Chagos e Lagrann Bretagn, Lagrann Bretagn per pou al devan Lakour Internasional de Zistis. Li kone li pou perdi. E donk, seki Anirudh Jugnauth pe rod fer, se pas par Lasanble Zeneral de Nasion Zini pou demann enn advisory ruling de Lakour Internasional de Zistis. Me li pa binding dan sa ka la. Dan bann ka koumsa, lavi de Lakour Internasional de Zistis, li enn advisory ruling. Li pa binding, malerezman. E presizeman lor Chagos, la, seki nou pe lir, sipoze enn trwaziem ranvwa de laраnkont ki ti pou ena, ti pou ena rankont alafin de desam, inn ranvwaye debi de zanvie, sa kou la sipoze inn ranvwaye pou latrwaziem fwa pou le 2 fevriye. Me ankor enn fwa, bizin aret badinn ek sa popilasion de Moris la. Lapopilasion de Moris an drwa kone, si pa vre mem, bann Angle inn fixe sa rankont lor le Chagos a Lonn. E pou konplik davantaz lesoz, dan The Hindu e The Hindustan Times davantier, sipoze Boris Johnson, minis zafer etranzer de Lagrann Bretagn, pe demann Lenn enn koudme, sou ki form nou pa kone, pou fer kwa nou pa kone. Mo pa etone ditou, mo pa sirpri ditou, li pa etonan ditou, mo pa sirpri ditou, mo ti prevwar ki pou ena sa kalite kiksoz. E mo redir li, lapopilasion, lepei an drwa osi de kone ki bann pei ki, a se stad, inn pran langazman ferm de vot nou rezolision. Sirtou apre sa lartik ki fek paret, donk, dan sa news enn informasion ki fek paret dan The Hindu e Hindustan Times. Lapopilasion lepei an drwa kone a se stad ki bann pei ki'nn pran enn langazman ferm ki zot pou vot nou rezolision. E mo demann la, nou pe zwe kiksoz de sakre la, nou pe zwe avek souverennte di pei. Se poukwa mo redemann, mo refer lademann d'enn reynion irzant di komite de parlmanter lor le Chagos. Dernie pwin, some de Linion Afrikenn a lafin di mwa. Li enn some tre inportan. Le some de Linion Afrikenn, dabor, li pou elir kisannla pou pran lasuksesion de Madam Zuma, kisannla ki pou eli, pou ena enn eleksion, kisannla ki pou eli alatet de Linion Afrikenn pou lezane a venir. An limem, li tre inportan, sirtou dan kontex aktiel. Me pou ena desizion osi lor le retour di Marok dan Linion Afrikenn e ki so linpak pou ete lor lakestion di Sahara Oksidantal. Ena osi lakestion de Gambia, ki sanble pe rezoud. Se enn gran kiksoz, si tel est le cas. Me malerezman, ena osi kestion Burundi, ena kestion Sid Soudan. Pou tou sa bann rezon la, me a koumanse par sa eleksion de kisannla pou alatet de Linion Afrikenn, li enn some extrememan inportan. Konsernan sa eleksion la, les mo repet seki mo ti dir, parski ti ena tro boukou issues, me mo tenir a repete. Pou sa eleksion de Linion Afrikenn la, enn eleksion extrememan inportan, ena sink kandida. E trwa interes nou partikilierman. E nou dan la SADC, nou dan la Southern African Development Community, nou dan la SADC, la SADC dan enn resan some dan lakel Lil Moris ti partisipe, inn swazir enn kandida, inn dezign enn kandida. Dan le kontex de Linion Afrikenn, nou tom dan le group de Lafrik de Lest. Mo'nn bliye dir, donk, dan le ka de la SADC, se le Botswana ki pe prezant enn kandida. Donk, la SADC ena enn kandida di Botswana. Me nou osi, an se ki konsern Linion Afrikenn, nou dan le group de Lest. Lest de Lafrik. Lafrik de Lest. E Lafrik de Lest osi ena enn kandida, le Kenya. E ena enn trwaziem kandida ki mwa mem e Vijay Makhan nou konn personelman, enn ami personel, enn gran intelektiel, enn iniversiter, li finn minis o Senegal, enn iniversiter, me anplis, li'nn azir kom anvwaye spesial di sekreter zeneral de Nasion Zini an plizier okazion, meritokrasi 100%. Se le profeser Bathily, B-A-T-H-I-L-Y, Abdoulaye Bathily. Nou swete ki Lil Moris pran pozision e vot pou Abdoulaye Bathily. Parski bizin, dan sa ka la, sirtou la, bizin al odela de la divizion frankofoni, Commonwealth, anglofonn, frankofonn, Commonwealth, frankofoni. Dan sa ka la, sirtou, bizin al odela. Bizin pran enn desizion dan lintere de Lafrik, dan lakonzonktir aktiel, baze inikman lor lameritokrasi. E kan nou get lameritokrasi, biensir, lezot kandida osi ena zot merit. Me si nou get demokrasi, kalifikasion, lexperyans, lonette, le profeser Abdoulaye Bathily merit det eli e nou swete. E mwa, mo inkie, parski la mo trouv sa manier ki Lutchmee Naraidu inn pas o Kenya, ena de, trwa zour de sela, linn pas o Kenya, linn resi par le prezidan di Kenya. Nou konn sa bann grimas la. Donk, fode pa an katimini, san ki lapopilasion kone, pou bann rezon ki li, li kone, Lutchmee Naraidu al vot an katimini o non de Lil Moris pou la kandidat di Kenya. Fode dir a lapopilasion pou ki, parmi sa sink kandida la, Lil Moris pe al vote, e nou, o MMM, lor baz meritokrasi, afrikanism, nou demande ke Lil Moris vot pou le profeser Abdoulaye Bathily. Mersi. Mo pas zot laparol kom nou, si nou kapav koumans par sitiasion politik lokal, mo pas zot laparol. Inpe for kan koz referandom, non? Ti fer inpe for enn referandom. Se enn referandom. Ena fer referandom Moris? Ena referandom dan lakonstitision de Moris. An 1982, kan nou ti gagn 60-0, kontrerman a dot ki ti ranvway eleksion zeneral, nou non. Nou, nou rann li kaziman inposib, an amandan lakonstitision, kaziman inposib pou ranvway eleksion zeneral. E pou fer sa, nou finn introdwir le konsep de referandom. Kouma nou mete dan lakonstitision, pou ki ranvway eleksion zeneral, fode pas par parlman e pas par enn referandom. Mo pa enn gran fan de bann referandom lor bann kestion konplike. Par exanp, la Brexit mem, sa bez ki pe leve la. Donk, mwa, mo pa enn gran fan de referandom, mwa. Me dan sa ka la, li enn kestion presiz. Demann a lapopilasion, eski ou dakor avek sa deal papa piti san pas par eleksion zeneral? Drafte li an langaz legal, natirelman, an langaz konstitisionel, me se seki li ve dir. Li enn kestion direk, sinp, li enn kestion ki pret li a enn referandom. Taler, ou finn dir ki ou pe anvizaz demisione. Dan ki sirkonstans PMSD pou demisione an blok? Nou trouve ki le PMSD lans sa lide la. Nou pran not. Nou osi, evidaman, nou deza diskite depi dernie eleksion laposibilite de demisionn an blok. Donk, nou gard sa kom enn posibilite, si bizin fer li pou sov lepei, pou sov lademokrasi. Donk, nou gard li an rezerv, nou pou diskit li, nou pou gete ki manier lasitiasion ete. Me mo pe redir, MSM pe zwe ar dife, MSM inn vinn absoliman degoutan. Pir ki zame inn ena dan Moris. Sa rezim aktiel la, e seki li pe rod fer. Seki li pe fer deza, e seki li pe rod fer dan le ka de deal papa piti. Misie atann ki... Wi. Relans lide platform de lopozision. Pardon? Pou relans lide aksion kominn de lopozision. Wi, lor sa pwin la, lor sa pwin presi la, tout lopozision, anfin, tout lavre opozision kont deal papa piti san pas par eleksion zeneral. Donk, si bizin enn aksion kominn lor la, no problem. Misie, dan levantialite ki lopozision gagn tou bann siez dan le kad de sa bann parsel, li pa pou sanz gran soz, non? Ah, me si, gete, si ou anvi fer politik, si dan enn konferans de pres, me ena le klima deor dan pei. Si tout lopozision, ikonpri enn bon parti de dimoun ki ti dan gouvernman, si tou dimoun demisione, E lepei anba lao. Me nou pa dir ki nou fini pran desizion, nou pou get levolision de la sitiasion. Mo'nn deza dir, sirtou la kan get sa Pravind Jugnauth la. Me ar tors bizin rod dimoun ki pran li kom enn, vremem ena gabari. Ena gabari det enn premie minis. Rod ar tors. Mwa, aster la, aster la, li, avan li pran, bann toura pe reini. Me imazinn ki sa pou ete. Wi, non, wi. Touzour lor sitiasion politik lokal. Li deza arive dan lepase ki, selon bann sirkonstans, li fer ki enn dimoun ki pa finn gagn le plebisit o nivo, o term d'enn eleksion, vinn premie minis, non? Pardon, redir? Non, me li deza arive dan lepase ki enn dimoun ki pa finn gagn le plebisit pou et premie minis, an fonksion de sirkonstans, asim. Mem dir mwa, kan inn arive ki 76, par exanp. An 76, me ou kone ki si ena ti premie minis, ki ena inn res premie minis? Ramgoolam. Non, me zisteman, li pa... Me Ramgoolam ti prezante kom premie minis, mo fami, oh. Lakestion se, premie fwa ki enn dimoun ki pa inn prezante kom premie minis, ki pe rant par lafnet, par linpos. Sa ki lakestion, premie fwa ki enn dimoun sipoze pou vinn premie minis san ki li'nn prezante kom premie minis a lapopilasion. Mo pa kone ki to pe rod zistifie, non, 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 me se lapremie fwa ki enn dimoun ki pa inn prezante kom premie minis sipoze pou vinn premie minis par linpos. Se enn fe. Me si li pa revolte, twa, ki mo pou kapav fer? Si dimoun... Me eski dapre ou, sa pe vini la, ou dapre ou... Non, mwa, mo note ki klerman, ena enn manipilasion de lapres, anfin, manipilasion pa le mo, me ena enn larg informasion dan lapres e dan bann radio. Azordi, li pa enn koinsidans. Parey kouma sa zafer ki kiksoz paret dan Hindustan Times e The Hindu mem zour la. E pa fer, nou konn fer grimas. Johnson, Boris Johnson, enn exper dan grimas. E la pa vinn dir nou tou seki paret dan lapres de se matin, dan radio, tousala. E pe large linformasion, hein. Ti pa pe sanz rido, ti pa, li pe ale mem la. Me donk, mwa, mo pa prevwar nanye, mwa, mo not tou sa bann remenaz dozordi, e mo renouvle nou lopozision feros, total, a sa deal papa piti san pas par eleksion. Pa finn gagn tantativ MSM aste bann depite MMM a ou konesans? Ou mem pe riye, ou poz kestion la. Wi, ekout ou repons. Wi, riye. Non, gete, MMM, nou la, nou solid, nou pe fer nou travay. Me selman, an mem tan, mo pe dir seki MSM pe fer. Nou koz fran, mo redir seki mo dir, MSM gete zordi, Mantouva, Riga. E mo kouma Dayal. Tou dimoun inn tann li, inn trouv li, inn tann li de vive voix. A tel pwin ki Anerood Jugnauth, pou ki Anerood Jugnauth, fo kiksoz ki ena ale la. Ok? Li'nn tande, ah, se la, non, li res dan MSM, li res depite, me se enn laont. Enn ka koumsa, dimin, li al gagn so kes lor enn pwin teknik. Me se enn laont, seki MSM inn devenir la. Se enn pouritir. Li pou bizin vinn enn pwin santral transfiz dan reform elektoral prosennman, parski li pe... Non, gete, enn vie zistwar sa, ou kone, depi kan koz transfiz? Depi kan inn vot lalwa transfiz dan Lenn? E konbien fwa mo'nn dir zot, zot memwar kourt, konbien fwa mo'nn dir zot depi dezane ki it's easier said than done. Nou kondann le transfizism, nou touzour kondann le transfizism. Depi lepok bonom Ramgoolam. Nou touzour kondane, nou pou touzour kondane. Si kikenn vinn ek enn bon lalwa pou anpes transfizis, nou pou vote natirelman. Me li pa fasil. Get dan Lenn, dan Lenn ena enn lalwa anti-transfiz depi dezane, li pa marse. Ki fer, bon, lexanp, enn lexanp, li dir, be, si enn parti kas an de, me lekel ki transfiz? Si enn sisyon, enn parti kas an de. Oubien si enn tier, enn parti fer sisyon. Kan li transfizis, kan li sisyon. E ena ka dan Lenn, kot lalwa anti-transfiz ki ena dan Lenn, inn ankouraz bann sisyon dan bann parti, parski si ena, si pa enn tier di parti ki ale, abe lerla non, li pa transfiz. Abe, inn ankouraz koze, nou la ogmante pou ki pena sa lakizasion. Donk, transfizis li infek e li al bien avek Pravind Jugnauth, li kadre avek Pravind Jugnauth. Li a so kostim sa. Apar kostim li mete yer, man, yer zenes, jean, mon ser. Manier to pena al dan enn fonksion ofisiel kot pe inogir sal de fet pou al regle kont politik. Me si bann ansien MMM la rant dan gouvernman, zot transfiz ou pa transfiz? Ki transfiz, li klerman kikenn ki sorti pou al gagn lavantaz. Mwa, mo definision de transfiz, hein, kikenn ki rant o gouvernman, ki aste pou gagn lavantaz. Sa, definision kler de transfiz. Pena enn definision absoli de ki enn transfiz. Me mo krwar, ou dimann ninport ki Morisien ki enn transfiz, li pou dir, "Wi, enn vander, enn roder bout." E li kler pou tou dimoun. Aster, ou kapav ena bann borderline, bann border case, me mo pa tro interese ek sa bann. An gro, le transfizis, se enn pouritir, e azordi, mo redir ali azordi, le MSM la, seki li devenir. Wi, Rodrigue. Non, gran soz. Wi, wi, Tromelin. Chagos. Tromelin, Chagos ek Tromelin, sa nouvo reynion ki ou pe swete la. Tromelin, reynion? Non, non, Chagos, komite parlimanter lor Chagos. Mo pa pe, ena deza enn komite parlimanter ki Anerood Jugnauth inn met dibout, li'nn sieze. Mwa, mo demann enn reynion irzan, etan done sitiasion konfiz kot nou ete la. Donk, mo pe demande, malerezman, ki mo ti demann sa, dernie PNQ ki mo ti poze, Anerood Jugnauth pa'nn aksepte, pa'nn apel lareynion, mo renouvel mo lapel an faver enn reynion irzan de sa komite. Pena nesesite inklir lakestion de Tromelin? Non, non, sirtou pa. Sirtou pa. Mo pa an faver, mwa, ditou ki melanz Tromelin e lafer Tromelin, le dosie Tromelin, le dosie Chagos, pa ditou. Sa, se enn komite parlimanter. Dayer, as at now la, pena litiz avek Lafrans la. Ena litiz de souverennte, me pa trouve ki manier Lafrans pou dir non, si nou vinn argie, kouma mo dir, hein, si nou vinn argie ki ant pei ami, ant de pei ami, ki swet amelior ankor zot relasion, avek ki fer, ki rezon Lafrans pou ena pou dir non a enn arbitraz volonter devan Lakour Internasional de Zistis? Donk, si sa arive, be, nou pena litiz. Kouma nou ena litiz dan le ka de Chagos. A se stad, nou pena litiz avek Lafrans e nou swete ki Lafrans aksepte sa arbitraz volonter de Lakour Internasional de Zistis. Si se vre ki Johnson inn dir, seki li dir, a savwar ki sekirite de Lenn an danze, sa ki, Me sa, mo kontan, mo kontan ki to poz sa kestion. Pandan enn bon lepok, Ramgoolam kan li ti koz lor Chagos, li ti pran pozision kont labaz. Aujourd'hui, la base de Diego Garcia n'est plus contestée par personne. Ni par l'Inde, ni par l'Afrique du Sud, personne. Dans le passé, à un certain moment donné, Ramgoolam ti konteste, mo ti reysi konvink li. Se pa lakestion de souverennte avek lakestion de labaz, e melanz, kan melanz lede ansam, se meyer fason pou ki nou konba pou lasouvernte pa progrese. Mo'nn konvink Anerood Jugnauth osi de sa. Bon, ti ena enn reynion kot Reza ti prezan dan sa komite de parlmanter la. Mo'nn revinn lor la. Li fini par dir wi. Wi. Me selman, mo pa kone ki pas dan so latet, sa boug la. Sak lokazion, zot ena de zorey parey kouma mwa, dan parlman e andeor parlman, sak lokazion li gagne, ki li koze? Sak fwa li gagn lokazion lor sa kot, li vinn dir, ah, li vinn dir li pa kont labaz. Me kan li fini, li dir, bon, nou pa kont labaz. Seki li dir, donn linpresion ke, ki li dir? Sak kou li ale mem koze ki li rapel so konversasion avek Margaret Thatcher. Margaret Thatcher ti dir li ki labaz de Diego Garcia neseser dan kontex lager frwad, e a sak fwa li vinn dir, be nepli ena lager frwad. Me kan li pe dir sa, li pa realize ki de lwin, Amerikin, Angle, kan zot get sa, kan zot ekout sa de lwin, ki li pe rod dir la? Li dir nepli ena lager. E sak fwa li ale koumsa. Li dir, Margaret Thatcher ti dir, neseser dan kontex lager frwad, e kan nepli pou bizin for defense purposes pou rande. Abe rande. Me de lwin, li mem pa realize, mwa, si vous voulez, me de lwin, sa persi par bann Amerikin, e kom li pe fer sanblan de pa et kont labaz, me ofon, li kont labaz. An term de persepsion de lexteryer, mo'nn fatige tann li dir sa. Li ale mem ar sa. Me depi sa, boukou kiksoz inn arive, non? Dan larezion, de par lemond, Madam Thatcher inn kit nou, inn ale, lager frwad inn ale, me lager sod inn ena. E li ale mem ar sa. Kan dir Angle pou pans enn koum nou, li pe ale pou dir sekirite, teroris, sa bann zafer. Gete, Angle pe rod enn fason pou anvoy sa dan enn kwin. Nouvo, aster mo pe dir sa, Jean-Marc, ki mo ti prevwar? Mo ti prevwar zot bann exper sa. Angle, Amerikin, bann exper o Nasion Zini, al trouv bann mwayin pou refer li a tel komite, pou anvoy li tel laba. E sa, mwa, dapre mwa, sa ki pe kwi la. Me lefet ki li dir sa Linde, li pe imilie nou. Non, mwa, dabor, mo pa, sorry, mo pa pe dir ki Johnson inn dir kwa ki se swa. Mo pe dir, vwala seki ena dan de lagazet mem zour, li pa kapav enn koinsidans. Ah, li pa kapav enn koinsidans. Dan The Hindu e dan Hindustan Times, mem zour, mem zafer. Li pa kapav enn koinsidans. Alor, aster sa, seki paret dan lagazet. Me bann koze ki bizin inn ena, san ki li paret dan lagazet. Difisil imazine, non? Me se poukwa mo dir, mo pa etone, mo pa sirpri, li pa etonan. Bann Angle, bann Amerikin pou servi tou bann mwayin ki zot ena pou ki lakestion al dan enn kwin, al isi, al laba. Tou manier, deza, Anerood Jugnauth, mo repet li, dan enn lerer total, dir ek so bann adviser ki zot krwar ki si zot deside, zot kapav amenn sa devan Lasanble Zeneral de Nasion Zini disi Zilye. Non. Pa kapav avan le 1er Zilye, pa kapav. E ankor, apre le 1er Zilye, fode enn desizion dan sa sans. Pou revinn a Tromelin, li kanmem enn mwindre mal ki sa motion de ratifikasion la finn anleve, non? Pa mwindre mal, mo ravi. Se seki mo ti dir isi dan konferans de pres, parski plito ki si, kouma dir, ti gagn enn vot ki ti rezet le proze de ratifikasion. Me sa mem ki mo dir, sa gouvernman, enn gouvernman faner. Si ti ena enn vot e ki enn mazorite rezete, me nou larize de tou lemonn. E si ti'nn gagne, me nou 5 an, nou lame amare. Nou pa pou kapav, nou pa ti pou kapav, piske noumem ena Anerood Jugnauth ki ena dimann met li, remet li a lord di zour. Me si nou ti gagne, pandan omwin 5 an, nou pa ti pou kapav koz souverennte, nou lame ti amare avek kozesion. Donk, mwa, mo ravi ki finalman, 5 an apre lamosion inisial, mo ravi, se nou lame lib. Se la, a kondision ki Lil Moris fer so devwar, setadir nou dir Lafrans, nou nepli interese avek kozesion, nou propoz ant ami enn larbitraz de Lakour Internasional de Zistis. Mo ravi, mwa. E seki terib, se ki Lil Moris, an angle, nou apel sa painted itself in a corner. Gagne, perdi, perdi, gagne. Dan lede ka, perdi sa. Kouma mo dir, si lamosion ti mintenir e ti tonbe, tou dimoun ri. E ri Lafrans. Par kont, si li ti vote, me nou amar nou lame pandan 5 bann ane. Anything else? Finn fer letour lor terin. Lor terin, dan nimero 19, finn gagn inpe bann manda pou inpe latanperatir, apre ou'nn perdi ou pos de lider lopozision. Ki inpe bann santiman bann militan? Nimero 19, mo sirkonskripsion, sa lor terin an permanans. Mwa, devan lezot, me ayer osi, hein. E ayer, ki ayer osi, la, le soz pou akselere, me nou lor terin, partou. Parski mwa, le sekreter zeneral di parti, le prezidan di parti, bann lezot dirizan, nou lor terin an permanans. Ki ou panse lor la demonstrasion de partizan di PTR lindi? Du? PTR, Parti Travayis, bann partizan. Wi, wi. Sipoze ena enn kes dan ler, hein, mo pa tro konpran ki ritour nou fer, fransman, nou pa bat dimoun, fransman, mo pa tro konpran ki ena arive, ki pa ena arive. Lot, se pa, alor ki manifestasion laba, li dan kazern, e li vinn foutbol, boul rugby dan lame, enn bel kolos. Gete, nou atann, nou gete ki Ramgoolam ti demann solidarite de so parti. Me normal. Me si li ti bizin deroul koumsa, mo prefer pa pronons mwa. Etan done ki ena lanket ankour, ena kes lakour. Panse ki Babu pou enn bon whip de lopozision? Kisannla? Babu. Babu. Gagn drwa pa dir la, hein? Pou bat li, se pa posib. Hein? Ena plizier trou, sa, hein? Pardon? Pou bat li a Linion Afrikenn. Bat li a Linion Afrikenn. Me ena plizier trou. Wi. Li pa elimine premie tour. Si li pa elimine premie tour, bon, ala lot zafer. Wi, natirelman. Natirelman. Me sa plizier trou, hein. Si, bizin gagn de tier. Ena plizier tour, parski ki dimoun ki pou eli la, li bizin gagn de tier de bann vot. Si li gagne premie kou, ena enn sel tour. Mo pa kone ki pou arive. Me li merite plennman. Me kouma mo dir, mwa, mo bien inkiet. Lot ti finn aray nou la, papa, oh. Sipoze li pou trouv enn lokazion an or pou fer kiksoz. Mo trouv ou pozitif alegar Ramgoolam zordi, linpresion sa. Fer mwa? Mo trouv ou pozitif alegar Ramgoolam zordi. Ki savedir pozitif? Ou trouv mwa inn sa kantite pozitif la, konsernan sa kestion lor manifestasion la, definision de pozitif, pe negatif. Donk, ou trouv pozitif la. Pou nou fer gete, Ramgoolam se Ramgoolam, travayis se travayis. Nou pe get ki pe deroule. Pe get Ramgoolam, ki pe arive, ki pa pe arive, so kes. Setadir la, mo koumans pran enn reklamasion. Kan li fer enn reklamasion, kan sa bann la ti vini, SMF, Lagri, tousala, kan zot ti vinn tir kout for kot mo vwazin, zot ti kas mo miray. Domaz mo miray. La, mo krwar, ler inn vini pou mo bizin domaz mwa osi. Mo vwazin pe reklam 225 milion. Mo kamarad, mo reklam enn ti 25 000 roupi. Ranz mo miray. Se vre ou miray? Rapel listwar, mo rapel, ti ena enn gouvernman, Anerood Jugnauth premie minis, mo ti minis zafer etranzer. E Ramgoolam ti lider lopozision. Mwa, mo finn res River Walk, boukou bann ane de sela, 25 an, 20 an, mo pa kone. Mo vwazin, Ramgoolam, li reste bien apre. E lot kote, kot enn ti simin la, mo vwazin. Alor, dan mwa enn ti lespri, kifer mo pe pans sa? Parski to pe dimande si pa vremem ena domaz mo miray. Alor, sa lepok la, enn ti lespri mesanste, mo al invant enn koze, nou ti malalez dan gouvernman, move kalite. Alor, mo al invant enn ti mesanste, enn ti malez, mo dir, kone kifer ou gagn vinn la? Nou fouy enn tinel. Alor, nou kominike, nou zwenn regilierman, ena enn tinel. Alor, mo sipoze, Jugnauth inn al krwar li bezwin. Anfet, li ti bezwin pou enn lot lide. Pou enn lot rezon, plito. E la, miray kas la, sa pas par la. Non, miray la, pa tro andomaze. Bon, ben, c'est tout alors. Merci.